Иаҳхысыз амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациа абдырраҭара амш еиқәшараҿы. Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Аԥсны атәылахьчара аминистрреи ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла атәылахьчара аминистрра абыжьбатәи арратә базеи рыруаа иахьа Ҵабал еицымҩаԥыргеит ҩганктәи арра-тактикатә ҽазыҟаҵарақәа, ҩ-ҳәынҭқаррак еицҵоу арра ргәыԥ аԥҵаразы ирыдыркылаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа реиҿкаашьа идырбеит Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсни Урыстәылеи рыруаа злахәу ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа ареспубликаҿы рымҩаԥгара алыршахеит ҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа Ҵабалтәи аҽазыҟаҵарҭахь дааит арра ҳаиртә мчқәа ирку авертолиот ала. Ахада убасгьы ицын атәылахьчара аминистр Владимир Ануеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниеи. Ҵабалтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа Урыстәылатәи аруаа реиԥш ирылахәын Аԥсны атәылахьчара аминистрра амотохысратә баталиони арра ҳаиртә мчқәа реибашьыгатә вертолиотқәа ҩбеи. Аҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥыргоз аҭыԥ аҿы ареспубликаҿы иҟоу Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә база акомандаҟаҵаҩы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иеилиркааит аруаа рҿаԥхьа инагӡатәаны иқәгылаз адҵақәа рҵакы. Для воспрещения выдвижения мотопехотной бригады 7-я военная база и мотострелковый батальон Вооружённых сил Республики Абхазия поднят по боевой готовности полной, совершили марш по маршруту Гудаута — Цебельда и заняли оборону по рубежу перекрёсток дорог, поляна. Задача воспрещения выдвижения мотопехотной бригады — не допустить выхода главных сил мотопехотной бригады «Синих» в тыл главной группировки, объединённой группировки войск. Анаҩс Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ареспублика атәылахьчара аминистрра аҟнытә аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз амотохысратә баталион аруаа аԥсшәа реиҳәеит. Товарищ главнокомандующий, личный состав первого отдельного мотострелкового батальона, участников учений построен. Командир мотострелковой роты майор Джикирба. Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә база аԥшыхәцәа ргәыԥ иқәыларц иаауаз архәҭақәа раанкыларазы ирымаз азыҟаҵара аадырԥшит. Аԥсны зымпыҵазхаларц иаауаз ақәылаҩцәа ажәылара иалагеит ашьха аганахьалеи амшынлеи. Дара ирҿагылеит ареспублика атәылахьчара аминистрреи Урыстәыла абыжьбатәи арратә базеи рыруаа. Раԥхьа ақәылаҩ ахымца ижәырҵеит ахара ахы назго ашьақәгыла град ала. Бнала ижәылоз ақәылаҩ иаанкыларазы ахархәара рзун Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа реибашьыгатә вертолиотқәа. Ақәылаҩ ашьха дылбаауа даналага, ахымца ижәырҵеит абзарбзанқәеи аибашьыгатә машьынақәеи агранат аршәгақәеи рыла. Ижәылоз аруаа раанкыларазы Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Урыстәыла атәылахьчара аминистрра абыжьбатәи арратә базеи рыруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы нарыгӡеит. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа ахәшьара ҳаракы риҭеит имҩаԥгаз аҽазыҟаҵарақәа. Иазгәеиҭеит ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа лассы-лассы реицымҩаԥгара Аԥсны ашәарҭадара арӷәӷәара ишацхраауа. Сара иахьынӡазбаз ала, аус бзиан еиҿкаауп. Аруаа, ҳара ҳаруаа, аԥсуаа ҳаруаа, аурысцәа рыр ахаҭарнакцәа иахьа рхы аадырԥшит ибзианы. Сара сызлахәаԥшуала, абри аусқәа иҵегьы иҟаҵалатәуп. Урҭ аруаа ирымоуп рхатә планқәа, абарҭ ирымоу апланқәа иақәныҟәатәуп. Ари даара ихадоу усуп. Ҳахаҵгылоит, инаҳагӡоит, иаҭаху зегьы ҟаҳҵоит, иагҳархаӡом, избан акәзар, ари зегьы ашәарҭадара иадҳәалоуп, иахьатәи аамҭа уи даара азҿлымҳара зҭаху усуп. Иҳәатәуп, ахәашаҽны ихыркәшахаз арра-тактикатә ҽазыҟаҵарақәа ишрылахәыз Аԥсни Урыстәылеи рыруаа рнаҩс, ареспублика аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарра алхратә комиссиа ахадаҿы изаамҭанытәиу аилатәара мҩаԥысит. Уи аихшьалатә ԥкаанҵақәа рышьақәырӷәӷәара иазкын. Уаанӡа алхрақәа рзы азакәан инақәыршәаны абиуллетен аҿы акандидатцәа зегьы ирҿагылоу аграфа аҭыԥ амазҭгьы, уажәы азакәан иалагало арҽеирақәа инарықәыршәаны уи мап ацәкуп. Аԥкаанҵа ишаҳәо ала, алхыҩ имоуп алшара ибжьы зиҭо акандидат ихьӡ ижәла аҿаԥхьа акәакьаҿы дышиқәшаҳаҭу ала адырга арбара. Иԥыхьатәи ҳпротокол иарбан убас против всех ҳәа. Против всех иаанагоз усҟан, азакәан ишаныз ала, рызегьы уҵәаӷәар, акандидатцәа, нас, абиуллетен аҟан иану рызегьы уҵәаӷәар, убри иаанагоит ҳәа, убри апротокол аҟны инуҵар акәын, аӡәгьы диҭахӡам ҳәа, убри аҩыза аграфа аҟан. Аха абри агалочка, абни аҵәаӷәара ҳанаҟәыҵыз агалочкақәа аҟаҵара ҳаналага, уи аҩыза иқәгылаӡам, уи аҩыза апротокол аҟны инуҵар ҟалаӡом ҳәа, убри убра иалаххит, убри апротокол аҟны, уи ҿыцны ҳадаҳкылар акәхеит иахьа, убри азакәан ишарбо еиԥш. Убри наҳагӡеит иахьа ҳусура, убас аусура цоит, ибзианы ҳаилгоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысит Жәларбжьаратәи апарламентбжьаратәи, иара убас ҳџьынџьуаа аҽрымадаразы ахеилак инеиҵыху аилатәара. Уи ашҟа иааԥхьан Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра аусзуҩ Максим Литвинови аконсультә ҟәша аиҳабы Екатерина Павлови. Уи аҟны иазааҭгылан иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо Урыстәыла ауааԥсыра, Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы рыҭараан ицәырҵуа ауадаҩрақәа. Аилатәараҿы излацәажәоз азҵаарақәа еихшьаало адепутатцәа ажәалагала ҟарҵеит Урыстәыла адипломатцәа рышҟа ари ахырхарҭаҿы ицәырҵуа апроблемақәа реицыӡбаразы. Атәыла ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьыз 10-ҩык рахьтә аӡәгьы акагьы идбаламызт. Иахьанӡа акоронавирустә инфекциа зцәа иалоуп ҳәа иалыркаахьоу рхыԥхьаӡара 38-ҩык ыҟоуп. Убырҭ рахьтә ҩыџьа макьаназы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы иҟоуп. 35-ҩык ргәабзиара шьақәдыргылахьеит. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ассоциативтә лахәылара азин ала ԥхынгәымза 9 рзы ажурналистцәа Жәларбжьаратәи рфедерациа иалалеит. Ари акрызҵазкуа ахҭыс шымҩаԥысыз дазааҭгылоит ҳкорреспондент. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла Жәларбжьаратәи ажурналистцәа рфедерациа алалара даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп, амассатә информациатә хархәагақәа зегь рыдагьы аԥсуа жәлар зегьы рзы. Ари иаанаго ҳмилаҭ рҿахәы зҳәо аԥсуа журналистика азхаҵароуп. 2018 шықәсазы Аԥсны ажурналистцәа реидгылеи Урыстәылатәи ажурналистцәа реидгылеи аусеицуразы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра, шәышықәса рыҩныҵҟа аԥсуа журналистика знысыз амҩеи ирылҵшәоуп Аԥсны ажурналистцәа реидгыла Жәларбжьаратәи ажурналистцәа рфедерациа алалара ҳәа азгәеиҭеит ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг. Дос иаамҭаз иҟаиҵаз аусура, убри шьаҭас иамоуп ҳара иахьа иҳамоу алҵшәа. Хымԥада, ари алшара ҿыцқәа ҳзаанарҭоит. Ари ҳҭакԥхықәра, ҳахьӡ аӡыргаразы ҳҭакԥхықәра иацнаҵоит. Ажурналисттә еилазаараҿы аидгылареи аицлабреи, обиективтә информациа ахәаԥшҩы изнагара, ажурналист иду аҭакԥхықәра аилкаара, урҭ русураҿы аимадара ашьақәыргылара ихадоу акоуп аԥсуа журналистика аҿаԥхьа иаатуа алшарақәа ииашаны рымҩақәҵаразы. Ҳара уажәы Жәларбжьаратәи ажурналисттә еиҿкаараҿ ҳусура иаанартәоит алшара, уи иашаны ҳхы ианаҳзархәа, ҳара ҳҿаԥхьа ицәырҵуа апроблемақәа, аҭыжьымҭақәа роума, хаҭала ажурналистк иҿаԥхьа ицәырҵуа апроблемақәа рҟны иара имацара дшаанымхо. Араҟа иазхаӡом шәареи ҳареи зегьы ҳаидгыланы уи ихьчара, ма уи аҭыжьымҭа аиқәырхара. Абраҟа ҳара иҳауар ҟалоит алшара, аанартәи, жәларбжьаратәи аусбарҭақәа рҟынтәи адгылара. Ари, хымԥада, акырӡа аҵакы дууп, уи даҽазныкгьы еиҭасҳәоит, иашаны ҳхы иаҳзархәар. 1926 шықәсазы иаԥҵаз Жәларбжьаратәи ажурналистцәа рфедерациа 6000 ажурналистцәа аҵанакуеит 140 тәыла рҟынтәи. Иара убас иамҽханакуеит амилаҭтә журналисттә хеилакқәа. Жәларбжьаратәи ажурналистцәа рфедерациа хықәкы хадас иамоу, еиуеиԥшым амассатә информациатә хархәагақәа, аелектронтә ҭыжьымҭақәа уҳәа рҿы аус зуа ажурналистцәа рсоциалтәи рпрофессионалтә зинқәа ирыхьчароуп. Ари аҩыза афедерациа алалара даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп аԥсуа журналистиказгьы. Ҳара ажурналистцәа гәык-ԥсыкала иҳадаҳкылеит ари ажәабжь, хҭыс дууп, ҳазыԥшуижьҭеи акыр ҵуеит. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла анапхгара ишазгәарҭаз еиԥш, Жәларбжьаратәи ажурналистцәа рфедерациа алалара иаҳзаанартуа алшарақәа рацәоуп. Уажәшьҭа ҳара иаҳуалуп урҭ алшарақәа ииашаны рхархәара, анаҩс иҵегьы ашьаҿақәа ҳадаҳкылоит, агәра ганы сыҟоуп, ҳара ҳахьӡ адунеи аҿы аҟынӡа анагаразы. 1968 шықәсазы иаԥҵаз Аԥсны ажурналистцәа реидгыла, 168-ҩык алахәылацәа еидызкыло аиҿкаара ажурналистцәа Жәларбжьаратәи рфедерациа алалара рыдиныҳәалеит уи иазааԥсаз ажурналистцәа Жәларбжьаратәи рфедерациа ахада ихаҭыԥуаҩ Тимур Шафир. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥышәаратә патологиеи атерапиеи Аҟәатәи ринститут аҟынтә ибналеит 40 000. Урҭ рҭакырҭа арыцқьара ашьҭахь ашә ишахәҭаз еиԥш иаркымызт. Убри аҟнытә амаамынқәа уи рхы иархәаны ибналеит. Апитомник аусзуҩцәа урҭ рыԥшааразы аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркааит. Уи иабзоураны 2 маамынк ԥшааны рыҭрахьы идырхынҳәит. Егьырҭ иаанхаз аҩба апитомник иахьаҵанакуа иҟоуп. Урҭгьы акхоит, рҭыԥ ахь инагахоит ҳәа азгәарҭеит апитомник аусзуҩцәа. Акоронавирус инамаданы иалагалаз аԥкрақәа анаԥыхха ашьҭахь, ҩаԥхьа зусура хацыркыз Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аҟны ԥхынгәымза 15 рзы раԥхьатәи аконцерт арбаразы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Афилармониа асолистцәа Нана Черкизиаԥҳаи Алхас Ферзбеи азыӡырҩцәа ирыдыргалоит аурыс романсқәа, Европатәи Урыстәылатәи акомпозиторцәа рырҿиамҭақәа рҟынтәи ариақәа. Ари аконцерт карантин ҳаналга ашьҭахь раԥхьатәи концертуп афилармониаҿы имҩаԥысран иҟоу, убри аҟнытә ҳҽазыҟаҳҵон, иара акарантин аныҟазгьы ҩыџьа-хҩык еиҳаны џьарак иҟалар ҟалаӡомызт азы, ҳара аконцерт ара оркестр ыҟаӡам, убри аҟнытә аконцертмеистери сареи, нас Нана Черкизиаԥҳаи хаз-хазы ҳаиқәшәаны ҳҽазыҟаҳҵон абри акарантин анынҵәалак, иаразнак ауаа маҷк ргәы ааҳартып ҳәа, зынӡаск ргәы камҳарц азын, ргәы шьҭаҳхып ҳәа абас ҳгәы иҭоуп. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз ишаԥу еиԥш, шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ишоурахоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, уахынлазы 34 ҽынла 32 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.